Malu mbok tiang, itu tiang, anu, mbok tiang barengan masuk. Iya. Ibu. Tiang iraga sama bekel masuk. Nah, nih. Né bekel masuk, melah-melah nak ya, wong apa bekel nah, belanja. Apa gede ada nih nabung-nabung, dagang. Ya, Bu. Maaf ya, masuk malam. Ya, ini barang masuk. Tiang, Terence. Adi mara masuk, adi tengai. Kan ulangan jani, belajar kalian, nah? Emang ada ulangan apa, jani? Ini ulangan matem. Ada. Bukan ulangan, Pin. Adi tiang mulih dia, dia ija. Ayu, oh, Ayu jak timpalé mulih koné. Adi tumbén jak timpalé, biasané kan ajak tiang mulih. Terus mawon, terus mawon. Adi majalan yuk. Auh. Men timpalé ija, koné dudi jak timpalé. Ah, Ayu sing ada orang ajak timpalé, Ayu majalan né penyelesai. Men dudi mboké, mbok tiang orang Ayu ajak timpalé koné. Ah, sengaja. Kéngkén né Tia to. Tia! Ya. Amai sap. Men, adi orang jak timpalé, adiké kan adiké majalan di diana. Oh, sing ko, mara Ayu nang orang ajak timpalé koné mulih. Kan Ayu? Ah, sing ada. Ada mara. Sing. Mungkin yang benar nih. Eh, buat tiang, mai apa tugas Ayu né? Tugas apa sih ini sih? Tugas pelajaran ekonomi. Ujang ini, ini tugas kéné sing penting. Kéngkén, Cuk. Sing penting sa. Eh, buat tiang. Ayu, bek lah. Udah nih, nah. Ini urusan yang ngelah pis. Kena apa pis itu? Alu kalau tabungan, alu aja paman bebek, kalau belanja. Alah, ujang sih nabung, apa sih tuh nabung? Lungan nih, pis ini ya, anggon belanja ke mall. Ih, bapaknya aku, Pak. Penting nabung. Ih, lumayan kan ya pis ini, nak, anggon di tasnya di mall yang itu. Ih, ya apa, aku teka? Oh my God, Was. Nah, ini, lungsan kan tas nih, baru beli nih. Pis Ayunya aku beli gitu. Ah, ini loh, ini kayaknya apa sih tuh nabung? Ih, jual apa sih? Ini 2.000 nih. Mak gen lah. Ibu, ayo pamit lah. Ayo, oke, melang-melang apa solah di mana? Nah, ini nawang itu nyanyi palayu, sing luung kena ning ajak Ayu itu. Nah, dia mau kelong-kelong nang kewas. Men, sing pamit dah, Mbok, ya? Sing, Mbak. Pengen ke. Adi keto, sing adi keto, yo, mau pamit dah, Mbok, ya. Orang, ayo keluar sekolah ada ketimpalai gitu. Bin, ayo ke nginep itu, kudang minggu ayo ditu, Bin. Ah, bang, Mbak. Pengen ke. Ayo, Mbak, lah. Nah. Ih, beksan cucian nah. Ih, biasanya Ayu nih cuci, ini dia harus cuci. Ibu-ibu. Kenapa dia? Ini gitu, lihat tebang aja, nah, negak malu. Negak, negak. Kenapa? Oh, ayo ngorang kene, ngorang nginep ya di rumah kita nih. Ini mumpung libur, kene kalau nginep, kene malu. Aduh, kalau sana, Di. Sing tawang ibu nak yang orang kan nginep kan, kene lihat timpalé mumpung hari libur, kene. Kenapa? Saya kira nih. Sing, kalau iseng kan. Jadi iseng nyama nih, pastinya endahang terus. Tuh, makanya gue menjadi deh endahang adi nih. Jadi pas josan, mara iseng sama adi nih. Nah, nyanan telepon nang ibu, Jeng. Ayo. Nyanyi lagi, Jeng. Oh, jadi kan ada tugasnya. Kamu nanti nyanyi juga. Ibu bener pun ayo. Oke. Ih, sepi sana jumah sing ada Ayu. Jadi, lu ujang lah. Ya, kenapa sini dia? Oh, jadi gini, Ren. Kan aku punya adik, dan di rumah tuh aku sering banget jailin adikku tahu. Tapi sekarang dia lagi nginep di rumah temennya, jadi sepi gitu di rumah. Sebenarnya sih aku kangen sih sama dia. Ada aku bisa banget sih jalanin dia waktu itu. Ya, ntar kalau dia datang langsung minta maaf. Aku mau minta maaf habis ini sih sama dia. Ya, aku balik dulu ya. Oh ya, makasih ya udah ngasih saran. Ya. Ih, bener sih ini orang ke Terence. Ini tuh, ini Ayu tuh ini langsung dulu dia minta maaf ya Ayu. Ibu, Ayu mau mulih. Ih, Ayu mau mulih, no? Ayu mau mulih. Ya, baik, pesu né, adéké mulih. Oh, nah, nah. Mbok Tia dija? To di tengah ia. Né teked. Adi ndek-ndek kéto, Adi. Men kaukin anaké adiné mara teka. Gasné sing ada adiné takonang adiné, adi dija, adi dija. Jani ada adiné sing takonin. Né saling ngendek kéto. Ayu, Adi mara mulih? Kénkén ja, kangen ah. Ih, sing lah, ngujang kangen. Kéto di, Adi kéto di. Nah, jani nah, lamun awak manyama to, lamun bareng-bareng, saling adung, da saling cuek kéto. Duk cara nak mapan kéto. Lamun majaohan nyen saling isengang san. Nah, Bu, yén kéto, jani Tia kan ngidih pelih malu jak Ayu nah. Nah, ngidih pelih naké sing dadi kéto manyama. Naké saling ngidih pelih malu. Ayu, Mbok minta maaf nah jak Ayu nah. Nah, Mbok, sing kénkén. Jani baikan ya berarti. Nah.